note interne 2. Puis j'ai pris le métro. La mort avait duré 1h30, juste le temps d'atteindre la première plage d'accueil. J'avais dans mon sac un sourire, pas mal de clients en attente. Je bougeais à l'intérieur contre le cuir comme un chien fou. Tout allait très bien. Dans une poche, j'avais plié ma bouche. Dans la rame, chacun avait rangé sa langue. Chacun avait calé son regard dans l'angle mort, où personne ne peut voir. Les grincements de dents, l'aboiement silencieux sous les lèvres étirées, les hurlements, ululements. Tout va si bien depuis tellement longtemps. Douche froide 2. Je me rappelle avoir entendu les résultats à la radio alors que j'étais sous la douche. La coulée brune s'était déversée d'un coup. Je m'étais sentie sale. Plus noire que noire, une fois encore, sous le cuir du chabouk. Je me rappelle mes larmes, ma plaie à vif sous le coup de couteau. Ce lendemain d'élection, comme un sexe à pilonner des ventres, ce viol et des mots et de la pensée. Tout ne faisait que commencer, recommencer. Je me rappelle l'écho de la pierre tombant dans le puits de mon âme, métaphore éculée pour un cœur marron, obligé, une fois encore, de se réfugier au fond d'un cirque. Je me rappelle du second tour et du sursaut des autres pots du jour d'après. Je me rappelle, au paradoxe, de mon oubli. J'avais séché mes larmes, puis j'avais filé la vie comme si de rien n'était, comme si ce n'était rien, comme s'il suffisait tranquillement de continuer à rire, manger, baiser, croire, gloser, trimer, comme s'il suffisait de se répéter « tout va bien » 1 fois, 10 fois, 1000 fois, tout va bien, pour ne pas sentir l'odeur puissante, tenace, de cet escar à nos talons. Je me rappelle aussi combien, dans les années qui suivirent, j'avais nourri patiemment, lentement, ma colère et ma peur. Je me rappelle aussi la montée par vagues de l'incapacité à réfléchir autrement qu'avec ses intestins, la torsion de mon estomac, mes révoltes fugaces et mes petits chagrins, puis je ne me souviens plus de rien. Un jour, je regarde à la télé des femmes pleurer, dans un autre pays, dans une autre langue. Je ne les comprends pas, mais je sens clapoter la boue à nos pieds, sur nos cuisses. Je sens arriver la coulée qui charrie les menstrues vers la bonde. Je regarde, et mon œil est la vulve déchirée sous cette pluie de cendres. Histoire de bête. En sortant du tramway, il y avait un canard sur le bord de la voie. En sortant du tramway, un canard qui tournait en rond autour d'un arbre maigre. Un canard apeuré sous les yeux d'une bête. C'était la fin du jour, le fleuve grondait au loin. Je n'entendais rien sous le cri des voitures. Je percevais à peine nos cœurs minuscules s'agiter sous les plumes. Quelle issue y avait-il si près des véhicules? Quelle voie dégager, lui, contre un arbre chétif? Moi, dans l'immeuble, en face. Nos carrés d'herbes folles, de métal et béton, où nous cherchions de quoi survivre, un verre, une vieille frite, des papiers gras, de quoi remplir le vide. Le ciel au-dessus nous tendait ses bras, offrait à ma fatigue et sa peur sa fenêtre de bleu. Nous étions au sol plombés du poids des mots, et je me demandais en le regardant faire, lequel de nous deux saurait battre des ailes. Ventre vide. Elle se rend souvent le soir, très tard, dans les parkings de centres commerciaux, en se disant que peut-être il se passera quelque chose de terriblement violent,
de terriblement vivant. Elle est seule et se dit que le sort ne la laissera pas, que son tour viendra, qu'elle aussi sentira à l'intérieur le flamboiement. Elle s'allonge sur le sol, hume, lèche, avec avidité les odeurs de métal. Elle murmure pour la lune, sur elle couchée, « Remplis-moi ». Seul l'écho lui répond, et elle entend au loin, et moi aussi, les crissements de pneus de jeunes éméchés lancés à toute allure dans des voitures trop grandes pour leur cœur trop pressé. Il n'y a rien d'autre à faire qu'attendre. La mer en bouche. Un jour, quelqu'un enlève le sourire gravé sur ma peau comme une cicatrice. Quelqu'un accepte le flou du derme, des termes, mon visage mouvant comme la mer. Un jour, quelqu'un m'aime et embrasse au-delà des lèvres, au-delà des dents, jusqu'au plus profond de ma mâchoire, jusqu'à la moelle. Quelqu'un voit ma petite âme et la lèche dans le salé d'une larme, dans la sueur sur l'aile d'une narine, dans le flot d'humeur dans la gorge. Un jour, quelqu'un m'aime pour ce que je sécrète